Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, itangal daw ti Domingo ti Pentecostes. Kat iti daytoy nga misa, intay mandanggayan ti panagyaman ti Olier family, pagyaman ni Albert Traras ken ti pamilyana, pagyaman the Mr. and Mrs. Jeffrey Guillermo, pagyaman ti may nga kabsat iti may ka 81 nga panagkasangay na. Ken kastapay nga iti daytoy nga misa intay iraman nga ikarkararagan ti kararwa dagiti sumaganad. Victoriano, Sabina, Alfredo Sr., Emilia Rita, Arsenio, Artemio, Teresita, Jose, Jo, Magdalena, Eda, Sinaida, Tony, Maxima, Alejandra, Alexandra, Ramon Oloroso, Narciso Ancheta, Cristina, Astor. Ti kararwa ni Baby Joan, ti panagkasangay na tatangal daw, ni Eusebio Sr., ti kararwa ni Onesto Lucero, ken Salin Evia. Kastapay nga danggayan tayo ti pagyaman ti Cases family ken Lucero family. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itangal daw rambakan tayo, ti Domingo ti Pentecostes. Ti Espiritu Santo bimaba kada tayo, nga iso ti mangpatpatigkar, mangpapapigsa, mangpaspasanto kada tayo. Ti Espiritu Santo iso ti ayat, ti Ama, ken ti Anak kada tayo. Agkamatalag tayo, iti panulong, panarabay na kada tayo. Tapno nga rod may karita yung makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, pay dagiti basbasol tayo.
Pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangasi kan managayat. Iti napakumbabaan na kem tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay, iso ngagpakpakaasi akin Santa Maria, nanayon na Berhen. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakpuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kristo mangasisika, makawanan pasmasuli, ipito nagkururakan ni, ikalawin na kami, nakalisan na kempus-pusuli. Aku mangasisika, aku mangasisika, makawanan pasmasuli, ipito nagkururakan ni, ikalawin na kami, nakalisan na kempus-pusuli. Nakalisan na kempus-pusuli. Gloria a Dios, uy itanong na pagrupan ng kagaya Agyaman bangketa kapuiti nagkakalayan Gloria iti Diyos, iti Aku Diyos sa nakita Diyos sa amang namahalinamin Ketsika ako niya Jesu Cristo Gloria a Dios, iti
Asya na kami, Gloria Dios, itiarawan. Yan ay siksika o Apo, Yesu Cristo, di kasakuan, siksika, di ako siksika, itikarawan, ititimpulo ng Espiritu Santo, iti gloria a Dios, Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti misteryo daytoy a fiesta. Pasanten kad ti kadagupan ti iglesia nga adda kadagiti amin a nasyones. Iburay mo kad dagiti parabor ti Espiritu Santo iti sangalubungan. Ket degdegam kadagiti puso dagiti mamati. Dagiti bunga a pinataod ta kaasim ididamo apan nakikaskasaba ti ebanghelyo. Gapu ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu a makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw ti surat dagiti apostoles. Idi domteng ti aldaw ti Pentecostes, naornong dagiti amin a mamati iti maysa a lugar. Pagamuan, adda nanggigda adaranudor a nagapu sa dilangit. Kasla ungor tinapigsa nga amin, napno ti entero a balay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy a nagwaras ken saggaysa a nagdisso iti tunggal maysa kadagiti adda sadyay. Iti kasta napno da amin iti Espiritu Santo ket nangrugida nga agsao tinaduma-duma a pagsasao kas inted ti Espiritu kadakwada. Adda sumagmamano a relihiyoso a Hudyo nga agnaed ijay Jerusalem. Anagapo kadagiti amin adaga ditoy lubong. Nagurnong da sadyay, idi mangigda ti daranudor. Nasdaaw da amin anakangeg kadagiti mamati nga agsasao tinakayanakanda a pagsasao. Gapu iti napalalo asiddaaw da kinunada. Saan aya at taga Galilea dagitoy at tattao? Apay nga rod nga agsasauda iti nakayanakan tayo a pagsasao. Adda kada tayo ti taga Pareya, Medea, kin Ilam, taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto ken Asia, taga Phrygia ken Pamphylia, Ehipto ken dagiti sakop ti Libya, iti asideg ti Cirene, addamet taga Roma, Hudyo ken Hentil, anapasurot iti Judaismo. Nagapumit ti dadduma ijay Krita ken Arabia. Nupay kasta, mangig tayo amin ida ngagsasao ti pagsasao tayo, maipapan kadagiti naindaklan nga aramid ti Dios. Ti sao ti Apo. Apo, ibaon mo ti Spiritum ket ited mo ti baro abiyag ditoy daga. Apoy, bono ti Espiritu ni O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Apo a Diyos ko, naindaklan ka unay. Nakawisan ka iti dayaw kintanok. O Apo, saan ang mabilang dagiti aramid mo? Pinarnuay mo amin babaeng ti sirib mo. Tapno ti daga kadagiti pinarsuang. Apoy, bono ti Espiritu ni ti Barabia. No ilingid mo ti rupam, agdanag da. No pasardingem ti angis da, matay da. Ngem no ikam ida ti angis, makaungar da. Baro abiyag ti ited mo iti daga. Apoy, bono ti Espiritu ni ti Barabia.
Agtalinaed kumangag nanayon ti dayag ti Apo. Maragsakan kuma ti Apo kadagiti inaramid na. May ayo kuma iti kantak gapo ta isu ti mangparagsak kanya. Apo, iban mo ka Espiritu, iti daga. Ti may basa na adaw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kayat ko amaamuan nyo, at itao ngay dalan ti Espiritu ti Diyos, di na mabalin ako na mailunod ni Jesus. Ket awan ti makabalin nga agsao, ni Jesus ket Apo. Malaksid no idalan ti Espiritu Santo. Naduma-duma kita dagiti na espirituan na sago, ngem may nga espiritu ti mangted kadagitoy. Adu akita ti panagserbi, ngem may nga apo ti pagserbian. Naduma-duma ti kabailan nga agserbi, ngem may sa Dios ti mangted iti kabailan ti tunggal maysa. Iti pagimbagan ti amin, maipakita ti kaadda ti espiritu iti tunggal maysa. Mayarig ni Kristo iti maysa bagi, nga adu ti paset na. May salat ta bagi, oray no buklen ti naduma-duma a paset. Kastamet kada tayo amin, Hudyo man wenno hentil, tagabo man wenno siwawaya-waya. Nabunyagan tayo iti maysa bagi, babaen ti maysa nga espiritu, nga isumet laeng tinaited nga inumen tayo. Ti sao ti Apo. Diyan tayo ti Diyos. Sekwensya. Umay ka, o Espiritu, anasantuan, ket manipod iti langit a pagtaingam, ibaon mo kad ta makabiyag a pannilaw. Umay ka, o Ama, dagiti nakakaasi, kadagiti grasya para buran na kami. Umay ka, ket silawam dagiti puso mi. Umay ka, kaimbagan amang liwliwa, nasamit a padagos ti kararwa, sikat ginawa nga awan padana. Sikat inanay ti pakabannugan, sikat bang-ari iti pakatuukan, sikat liwliwa iti pakalabingitan. Usilaw anapnuan ranyag, punwem kad ita makabiyag alawag, ti pusok dagiti ken ka umawag. No awan ka kada kami, awan na santuan amaramid mi, adan tulat ta pagbiddutan mi. Ikatem dagiti mulit mi, padam igem ti kinatikag mi, agasam dagiti sugat mi. Parmikem ti kinasungit mi, pabaraem ti lamiis ti puso mi, ili sinakam iti panakayuwawa mi. Itdem kad kadagiti mamatiken ka, kadagiti agdawdawat asi inanama, dagiti pito a paraburum mo nga agkakangina. Gunggunaam kad tinasingpet a panagbiag, iparagpat mo kadakam ti kinagasat, itdem kad ti ragsak, adi agresat. Amen. Alleluia. Sa Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag, tinasantuan nga ebanghelyo, kasin surat ni San Juan. Glory to Thy name. Idi rumabiin iti daytamet lang umuna nga aldaw tilawas, naguurnong dagiti adalan. Imbalunet da ti balay gapot a mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda, adda kumatal na kada kayo, kinunana,
Sana impakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti adalan iti pannakakita da iti Apo. Kino namanen ni Jesus kadakwada adda kumatal na kada kayo. Kasti panangibaon kanyak ti Ama, kastamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinangawan na ida ket kinunana. Awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanen nyo ti basol dagiti tattao mapakawanda. No saan nyo apakawanen ida, saan damet mapakawan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Saya dilipatin ka Kristo. Good morning. Apay nga da kay dito eh. Mamati kayo nga, di ka addam ito'y tatta. Kainawagan na kati Espiritu Santo. Hoy, hello. Nawan samot tao. La, imagine nyo, nagadoti naggaputi sa bali nga lugar, haan lang nga dito'y parokya. Di rabi ikad dapay naggaputi lalo kagayan. Abra. Diyan mo muna taga-ano kayo ngam tarupa yung dandanik may kabisan. Do you believe nga dayay kaaddayo ka inawagan na kayo is the work of the Holy Spirit? Mabalintay mo ti itultuloy ti agilad haan, nagmayat ti agilad. Uno saan ko makaadda tayo pala dyan ti balbalay tayo nga nakabutaka nga agkapkapi nga day nananamom jay. Igop ka nga igop into no yung maudi ka awang magaya mo ka no mabalbalin ka ipatidtid mo pa nagmaya mo ti agid dadya kakunam ko maka mabalin mo ti makimisa ti online nagadumang online tatanga oras Tagalog English kada aglalaok apaya nga napilim ti imay sino ti nang i-drive kanyam di pusom sino nang guyod kanyam nga umay. Mabalintay mga ibaga nga body clock ko ngamin adda gamin di ko natayo nga body clock nya. Nala ko madji manok nga pakanam ti alas 6 tunggal alas 6 addigyayen tanarwam nga mapakpakan ti alas 6. Kaslamoy lakan ngayo nga daddo mga nasimip nga ti maluman nagperket ti bulbulungan ammomon body clock anya obraen tayo ipatakder mo. Isyat tayon. Body clock dayay. Kano day jay tinang drive kanya tayo mabaling mga ibaga tayo nga body clock kasla kanya mo di ubing kami no pangka makiwismisa iti Domingo no naludasan ako nakaturog ak into no agawid dainan ko kada kakabsat ko kasla de birbiruken na di pusok nga something nga laking body clock nga taday jay ngam di kasanay tayo nga agay ayos ti espiritu kanya tayo uray ko na tayo nga adot pagkurkurangan. Isu ati mang drive kanya tayo, isu ti mangay ayam kanya tayo. Hanya ti taregagayam, sa paem ti agreeing, sa paem ti imay, sino ti nang i-drive nga imay king ka? No bigbigam nga aramid ti Espiritu Santo dayta, ay kana ununag nga pamati dayay. No bigbigam nga ti Espiritu Santo, isu ti nangguyod kanyam, nga umay, agdaydayaw king kuana, nabigbigam nga ti Espiritu Santo iso ti nang ngiyagking ka haan lang nga body clock dayta palubusam ti Espiritu anya ti Espiritu ngamin Espiritu Santo the love of the Father and the Son that's the Holy Spirit iso dayto yan di muli ni natay ni Apo Jesus imuli sa dilangitan ibimma ba anya ti kunana receive the Holy Spirit. Awatin nyo ti Espiritu Santo. Anya ti Espiritu Santo isot mangpaspasanto kada tayo. Isot ti mang-regenerate kanya tayo. Isot ti mangbalbaliw di puso tayo. Isot ti mangpalpalagip akan kanayon kada tayo ti Espiritu Santo. Isot mangidra-drive di nasaya at anya gamin dagiti gifts of the Holy Spirit anya gamin dagiti sa agot ti Espiritu Santo tapno lagi pon taman ag-review tayo man wisdom
Number one, wisdom. No awan ti sirib kanya mon, agmumutal ka, ang agtrabaho ti Espiritu Santo kanyam, nakaturog kan. No awan ti kinasirib kanyam, ang agtrabaho ti Espiritu Santo, anya launay nga daytan. Kinakunang nga rod amoy, ti kinakunang ka, basol mo ti kinakunang ka. Amo nga pagtrabawon di Espiritu Santo kanya, pagtrabawon di ko, no kunang, amoy ti sa nga kunang. Oy, kunang. Kaya iyo tada kay awagan da kunang. Understanding. Gifts of the Holy Spirit. No ang ka makaawat. Ape nga mo maawatan ti biyag mo, ape nga mo maawatan ti mapaspasama, ape nga mo maawatan dagitay mayatken madi iti pamilyam, mayatken madi iti trabahom. Ape nga mo maaawatan nga ti tao ken nakapsot, masapol nga ayat met, i-adjust mo met makaawat garon. Ape nga ka makaawat. So ganaon ka makaawat ka, awam pay mo pay naawat ati sagot ti Espiritu. Kas ano nga mo naawat ti sagot ti Espiritu Santo? Idi nagkonperma tayo. Nakonperma ang kay nga ta nang runa kada kayo nga nagkasar ubing latihaan. Iti parokya manutawon nga konperma. Anya ti kunan niya po obispo na makonperma ang kayo? Landan sa mo na konpermaan. Apo Jesus anya kunan niya. Damagan tayo magina, be sealed with the gifts of the maimaldit kumaking ka tisagot, nagitisagot ti Espiritu Santo. Isong inmaldit ni Apo Obispo, sa bali gilano ti bunyag ta itoy. Awatam ti kinapadi, kinapropeta, kinaari. Ngam no, inmaldit ni Apo Obispo, no ni Apo Padi kanyam di agkasar ka, sakbay ka agkasar. Maimaldit kumaking kadagiti sagot ti Espiritu Santo. Naimaldit kanya tayo. Kanuhang ka makaawat, ayan na di imaldit na ngay. Di imaldit na, mga na imaldit, nagbaling ka mga maldita. Anya imaldit niya po, imaldit Espiritu Santo kanyang idi nagkonperma ka, nagbaling ka mga maldita. Tapa nagsasaom ka maldita. Yan ada yung apo pakawan ng mga Espiritu Santo tinaimaldit king ka nagbaling ka maldita. Counsel, nasayaat nga pamagbaga. At damangagda kanyam nga nasayaat nga pamagbaga. Uno durog latamot tendap no agapada. Imbes nga papigsaam di puso naka-upayom nga rod. Fortitude turod. Nga mangita derti kinapudno turid nga mga ramid tinasayaat turid nga mangilaban kadagiti usto ditoy lubong knowledge kanakamo no amanti am sungorti ko na ako apay nadaduma ka salud-sudan tayo nagkonfirm mga tadatoy apay awam man lati kasla kamuwang-muwang na tilubong kasla agmumutal lata mo ditoy lubong gifts dagitoy sagot laglagi pan tayo sagot. Where is your gift? Payati. So maron na payati. Anya datoy naimbag akananakem. Nasaya at akananakem. Isugurod nga gloria iti Dios kadagiti tattao nga naimbag ti panag. Kagkan kanta tayo met ayan na to nasaya at nga kananakem mo. Tinasayaat nga kananakam, no ammom nga madi, haammo nga aramiden, haan lang nga knowledge ngamin. Ammom nga madi, apay nga aramiden no addanakam mo. Apay nga ammo nga liklikan no addanakam mo. Isugarod nga adda knowledge, isugarod nga ammom. Kitatadya kananakam, isudayan payat, isudayan mga ramid. Ay ti may kapito nga sagot, fear of the Lord pa nagbutang iti apo. Amo tay mga taamin daytan. No di ka pa agbutang kanya na mas kabutang mo pa ita mangkukulam nga kaarubang ngam ni Apo Dios anya la dayta mo ta. Anya nga min tinaaramid kadagiti apostol ang kitaan nyo dayto nya di mo na nga maibasa. Naguurnong dagiti ari mamati pagamuan at danapan nga nagsinandila nga apoy. Amoy dinapandan di pagsasauda
uray nagsauda, na ikanda di gift of tongue, isang orga nagsinandila, gift of tongue, idi nagsauda, dagi dinawara-wara, ti pagsasauna malagap yun yung Tower of Babel. Hello? Wala, awan dansan. Go! Lagip yun ti Torre ni Babel, anya tinaramid da, dagi ti tattao may sada idi. Hindi ko nagaramid dan tinakangato nga torre mapandan kini danunan da kano di langitan ta di pride da nga pagdidin na maganda ta ito dagiti tattao agbalinda sikat ala da ta ito ti pagdidin na maganda ko na nakita ti Diyos sa balit panggup da tangsit kanya ti kunana winarawara na pagsasauda kaan nga natuloy. Dahil di na wara-wara, iti pagsasauda, iti nagsauda iti naluluganan ti Espiritu Santo, nagkakaawatan, iso ti kunana, apay nga agsasauda, kantay mga bukod nga pagsasauda, git uptang. Ngamaan lang nga dagi jay adalan nga nagsao, tinaikan ti sagot, uray dagiti dimngeg kadakwada, at dagi gift of understand, nagkakaawatan da. Dahil jay tinapasamak. Katatano, adda kada tayo ti dagiti sagot ti Espiritu Santo, no, if we receive the gifts of the Holy Spirit, adda bunga na kanya tayo, agbunga. Anya ti bunga na anya ti bunga na no naawat mo ti Espiritu Santo. Umuna, love. No naawat mo ti sagot ti Espiritu Santo, adda ayat tapusam, where is your love? Where is the love? Apay nga marigatan ka nga agayat. Adda tattao nga marigatan nga agayat. Ti pampanunutin na amin para kanya na ang opposite of love hang hatred alaglagi po nyo. Love is all about the other person. The opposite of love is selfishness. Managin. Kano naawat mo ti sagot ti Espiritu Santo, apay nga hamukaya ti agayat, apay nga kanayon nga data bagbagim ti serserbiam, data bagbagim ti pampanunutom haan nga di pagimbagan ti sabali. Kaya nagmayat ko iso ti kunakon, apay nga dakad toy, awon ayayatam niya po Diyos, o resaludsudan nyo mata, apay nga dakad tarufo, talaga mo nagmayat ti agawi din Mabali na mga panagtrabaho mga promising ti awaten mi kumano kwarta ti pampanunutan. Ngam apay nga dakad ta. Ngamin kuna tayo an institution bombarded by ulit-ulitan tayo many programs, family bombarded by many laws and anyaman dagita nga paglentegan dayta nga pamilya. If not anointed by the Holy Spirit, no saan nga inanointaran ti Espiritu Santo, tabu, baloni, awan mamaay na, awan ti ayat, awan ti kinasirib, awan pan nakaawat. No haan nga naanointaran ti Espiritu Santo, dayta nga pamilya, dayta nga institution, awan mamaay na. Isugarod nga, apay nga dakat nga agdatader no kunana ka, no tila pampanunutok ka, schedule, trabaho, nga iso kami naka-ordenar, nagbanaw, anya ti ko inyo, agong-ungot akon. Haanin nga ayat, apaya, awang ngarod. Ngam no anointed by the Holy Spirit, at the meaning na amin. Isugarod nga ayat, maikadwa, anya ti fruit, bunga, maikadwa bunga na anya diya, joy. Hoy, joy! Only the Holy Spirit can turn your sorrow into joy. Ti Espiritu Santo laeng ti makapagbalin day taladingit dagitarig anek iti ngagbalin arangsak. No awan ti Holy Spirit kanyam nakalidliday abiyag. Kasano ti agbyag na naragsak, Father? Dandani ka matayan, di mo pailaan mo ti agbyag ka naragsak. Kasto yung nilakay ko, wang naroon na awan ti Espiritu Santo kanyam. Hanggang lako makanyayo.
Dahita nga pamilya, mano nga tawon nga agasawa kayon, mano nga tawon nga nagdenden na kayon, nagado a problema, nagado nga sulisog, nagado nga pannakatinag, ngam apay nga agsurvive kayo. No umag-agaw pay laeng ti Espiritu Santo nga mangururnos, umag-agaw pay laeng ti Espiritu Santo nga kunayo ti tunggal may sa agkinnaawatan kayo. No mag-agaw pa lang ti Espiritu Santo nga uray narigat ka, awam mo tinarigat ka, no enjoy yung tibiyag. Uray no machal-challenge si biyag mo ka agsubsubli ang dapat na DJ i-regenerate na DJ i-renew na di puso agtrabaho pa lang. Iso nga uray data rigriga mo data ladingit mo mabalin na nga baliktaden agbalin aragsak. Uray agsaksakit ka mabalin. Iso nga data pa nagpamilyayo, uray nagado nga problema, nagado nga pakasuutan. Ngem no addanto pay laragsak na the Holy Spirit is working in your family, in your heart. Taawang mo ti perfect a family. Awang mo ti perfect nga institution. God did not create this world perfect. Kaya-create na nga good but not perfect. Laglagi pun tayo data. Joy. Ayan na ti joy mo. Di ka pinapanasan, di nagbiag na naragsak. Kaya doon kita itatao nga marigrigatan nga agbibiyag. Allah, nga no awan ayat nga minham mo ka ba alam ti agragsak. Adda tao nga namo agayat. Laglagi pa nyo data, bagbagi na sir-serbian na. Awan, automatic, awan ragsak mo na mo agayat. Tiragsak mo ka, dahil titikungkunam ka, lugan mo, sanikwam, adal mo. Ang umanay na kita. Padasam nga ito, imbes nga diyo'y tatangal daw ka, ag-decide ka, hanga para kanyak, paramang kanyada. Mada nagbasol pa kawanak man, kaputay ayatag ida. That's the, dejati pure nga ragsak. Dejati love, rumwar ti ragsak. Kanya pa'y sumarunong nga fruit of the Holy Spirit, kanya tayo, peace, sumurot da jay. No, adda love mo, adda ayat mo, umay kanyam ti kinaragsak, peace. Ure agkam kamali adda kapya. Imbaga ni Apo Isus kunana kumakanya tayo ti English ka peace be with you kunana. Ilocano magka talna. Talna gamin ka kasla external ken internalen. Kadi jepis ka mabalin nga uri nariribok ka ti lubong tayo adala talna ti uneg mo kalang siya kumajay direct translation ti English ken Ilocano. Talna ti adda kumakadakay kunana peace be with you. No, adda love mo, daw ti bunga na kanyang ti Espiritu Santo, love, joy, peace. Sumurot amin da jay. Adda tal na ti kaunggam. Kung nagswit-switik ka, tabagbagim ti pampanunuta. Gumulgulang ka, anya nga min ti ragsak mo. No ti ragsak mo ko, yahay nakagulang ha. Adda nga rutal na kanyam, sipsiputan ka talikodam ha. Adda nga rutal na kanyam, ang umaangga mga baka pagbiag na nawaya. Peace. Inyang pa, hindi sumarunong. Patience. Anos. Dahil ito yung mati-challenge na kanyak na daduma, jak makaan anos. Nang rona na ti kakadwak ka, haan nga makaaw-awat. Nagrigat. Dahil ito yung challenge sa kanyak dahil talaga nga patience is a virtue kung nada na daduma ka. Nagrigat ti aganos. Na ano sa mga tatikunakon ng nariga ay dahil ti challenge na kanyak. Kindness. You're so kind. No, kung nada magkanyam. Goodness, kinaimbag ti kaunggan. Fruit of the Holy Spirit. Faithfulness, kinapudno. Gentleness. Lastly, inya ti fruit of the Holy Spirit, self-control. Self-control. Ammom amadi ammom nga mayat anya dat no daduma dati self-control ka nagriga ngamin. Nakakita ka ti lechyonan no kaya mo kukam nga buon di ka pa gitarano den. Hamo lang akinnan inyawid mo pay. Self-control. No the self no awan ti no hangag trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo iso di awan hangag no haamong ang ginaawat mo nga sa sagot haan nga agbunga katibagbaga na diti kakabsat allow the Holy Spirit to change us
Kasano ti agbalbaliw? Apiti ko na iti agbalbaliw ka. Hanga umin inom niya po paday nagbalbaliwan. Una tagsakit nga rudan. Ngaanan nga mga titabtaba apaya simming putan. Diabetic nga ay niya na ganan. Ay blood nga rudan. Sa kalagbakas di ayat ti pa nagbaliw nga ibagbagana. Di pa nagbaliw isulit dyan. The Holy Spirit, if you allow the Holy Spirit to work in you, nagtrabaho kanya, your sadness turns into joy. Di kay gulo ti pusom, agbalin akapya. Di jay kinaman naging bubukod mo, agbalin ang managayat, di jay nga rin ti pa nagbalbaliw. Han nga rin agbalbaliw nga, uy makimismisan si kayaw, hindi ka dinapay amot simbaan, ore ka makimismisa mo no managing bubukod. Ore ka makimismisa mo no naggulo ti puso na. Ore ka makimismisa mo no dinapay among ate, dinapay ma-recognize ti right kan wrongan, tanarwa mo nga agar-aramid. Isungor di dyan ko nada nga panagbalbaliw. Only the Holy Spirit can change our heart if we allow Him to work. No palubusan tayo nga agtrabaho iti puso tayo. Nagmayat nga rin di kanta na, Come Holy Spirit, I need you. Amoy rin di kanta? Kantain nyo Come Holy Spirit, we pray. Come like a spring in the desert. Desert to kakanamlano. Arbis nga mapandijay. Ganyan yung Holy Spirit, no dadumang amin, we ignore. Adda kanya mo na imalditin. Haan nga agbunga, nga minudaduma, hamman tayo nga dengdenggan, hantay mo palpalubusan, kuna manin nga ulit-ulitan. After 100 years, awan tayo toon. Diyak amo no sinunto ti addapay kanyayo ti after 100 years, baka dagito yun nga taan, ti addam to pa ti 100 years. Day talugan mo nga inut utang mo tatang baybayadan pa day latan to tansan ton. Day tabalay mo narpuog ton. Day taadal mo nagkupas awang kanto nga roden. Katatati pa nagbiag mo manulang at tawon tinabatin. No 50. Nala siya ko mas 50 ko. Na siya at no adapay 20 years ti existence ko dito ilubong. Nakarkaro kada kayon duala tawonan. Awan sapay 2 tawon. Kadayta nababati nga biyag mo, haam mo man la mapadasan ti pudpud no nga naragsak. Haam mo man la mapadasan ti pudpud no nga agayat. Nagsayang pimusay ka nanipod masaktang ka di ubing ka aging gana tata agritarikin matay kang ka most of your life ka hatred, selfishness, kinaman naging bubukod, gura, nagsayang, inye-spend mo na tikas jay. Pumusay tayo ton. Laglagi po na tayo tulaangan. Kunan to dagiti apo tayo, ay, day, apong ko nga imaw. Day, apong ko, hindi nga man naging bubukod, agaw. Day, apong ko, hindi nga awan makakaaruba naman nakiapa. Malpas to ti term tayo dito'y lubungan. Kinagsayang inyespen mo na ti kasdi, di man la nananam ti bunga ti Espiritu Santo king ka. Di man la naipadas ti bunga ti Espiritu Santo nga inawat mo. Di man la naibiyag. Uno na ibiyag mo man nga pagkaskasta. Nagsayang, ala kakabsat, ampay matagan, ala daw ti amin. Kunak nga tatayan. The mere fact that you are here inside the church, the Holy Spirit is working in you, in your family. No addapay la di tarigagay nga ag-change the desire of change of heart. Addapay la tarigagay mo ti pusom nga agbalbaliw uray no agkurkurang ka payla agtrabaho payla ti Espiritu Santo king ka. Kadiyay allow the Holy Spirit palubusam, tulungam tauri agtrabaho mo di Espiritu Santo no di ka mo makipartisipar awam met kunana kanyam ka agragsak ka. It's time for you to enjoy your life. It's time for you to have joy in your heart. Forgive, love, share. Live a joyful heart kunana manjak
kayat ipapili mo met, tanasaktan ka garod idi, ipapili mo met, tanakurkurangan ka garod idi, so nga imagong ka. Ipapili mo met, tadi ka mo agbutan kini po Diyosen, nya magkabutan mo data magkaarubang mo mangkukulam. Lakakabsat na naman nyo. Last, symbols of the Holy Spirit. Tongues of fire. Di magkanyada ka, di jay nagsinandila nga, apoy. Idinaawat di nagsinandila nga apoy, inya tinagbalinanda, nagbalinda nga. Oh, tarawit-wit, haan? Nagsaudan, bla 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 bla, naawatan da aminan. Teko na ako, idiniman na imaldit Espiritu Santo kanyayo ka, nagbaling kay nga tarawit-wit ka, para ka aroba mo, data tarawit-wit mo, madia. Water, symbol of the Holy Spirit, yidanom, yipamunyag. Isugarod na bunyagan niya, apo iso di karayan hordan ka, nagbimabati kalapati. Oil, di jelana. Hindi na tayo na po, padi, oil. Hindi na, konfirmaan na kayo nga po, obispo, oil, symbol of the Holy Spirit. In air, breath, ruwa, the ruwa of God, isugard niya po, Jesus, idinapan ka, dagiti adalan, nagkararag da ko, tal na ti adda ko makada kayo, kunana niya tinaramid na, sinang awan na, sinang-awan na idanaawa dati Espiritu Santo, ori ni Apo Obispo, idilanaan na dilana ti Krisma, sang-awan na, hanggang pilagsangsang sa o tata, Diyos ko, di ka mo nagtutbras, sayang, kakaasi, maulaw, takaabay mo, wrong timing nga sang-aw. Dagi ti simbolo na, katatama, pampanunutan tayo, ti Espiritu Santo, di tinagmayat kanyayat tayo. Palagi pa na tayo ka na yun. No nailaw ang ka nagbasol, kayat na, i-regenerate na ka, agbalin nga pure, agbalin nga nataknang, kaya na, agbaliw ka. Agkonpisar ka, agbaliw ka. No nailaw ang ka nga nagbasol, niya ti kayat na, agsubli ka, i-regenerate, isubli na di dati nga identity tayo nga Kristiyano, nataknang, nadalos, nasayaat, uri mailaw ang ka, kayat na agsubli ka. Dahil ti Espiritu Santo. Kanayon na nga ibagbaga di tapuso, kaya na. Kinagmayat ang nga namon kakabsat. No, adda mo nagbasol nga kabsat mo, niya ti ibaga na pakawanam. Tapno maadda ang katiragsak. No, dag ka sa pulan na kabsat mo, ayatem tulungam. Tapno maaddaan ka itiragsak. No, adda kanyang tiragsak, adda tal na tibiyag mo. No natal na tibiyag mo, Holy Spirit, pumaypayakpak intayan mo. Lastly, anya ti mabalin tayong aramidan, share. Iburay mo dagiti sagot ti Espiritu Santo. Haam mo nga bukbukudan, no adda joy kanyam, no adda love kanyam, no adda peace kanyam, tulungam ni kabsat mo nga manggunod mo dayta. Haam mo mabalin nga bukbukudan. Hanga mabalin ti pan nakaisalakan tayo kahaan nga individual event daytoy. Agsisin na ranay tayo, agtitinulong tayo. Iburay mo. Nagawid ka kumadjibalayo. Hanga na may mayat nga iburay mo ti Espiritu Santo. Nagsubli ka di balayo, hanga na saysaya at numarinada ka, nabungon ka ti Espiritu Santo. Mapangka di trabaho no bigat, hanga na may mayat nga ta numarinada ka, wow, napunpon no ti Espiritu Santo. Tapay laro pa mga nakamirogrog kas ano nga madlaw nga da Espiritu Santo, kas lala nakabasol ti lubong kanyam, hindi pa amu umisem. Awanen ala kakabsat, piyastana, dagiti apostoles, bimabakadakwada, ti Espiritu Santo nagsinandila apoy, bimaba magkanyayo. Hanyo lang makita, dadta. Hanyo lang makita, dadta. Na imaldit garod kanyayo. So garod nga kuna na bisil with the gift of the Holy Spirit. Na malditan ka, na isilyo kanyam, na di bunga na, iburay mo ti bunga na.
Kaduyak-yak tayo iti pamati mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos. Silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos. Nagtao ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ka naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na ilan sa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar ti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulis sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati ak met ti iglesia maymaysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Babaan ti bunyag inawat tayo ti Espiritu Santo ket nakiranod tayo iti nasantuan a kinaari kinapropeta ken kinapadi ni Kristo. Dawaten tayo iti ama tayo a nailangitan takanayon nga ipaayna kada tayo ti grasya na ket agbalin tayo a napudno kadagitoy nga annongen tayo. Kuna tayo iti tunggal kararag apo pagbalinen nakam anapudno babaen ti Espiritu Santo. Apo tayo nakamanapulog, babae ang Espiritu Santo. Agpaay iti iglesia, ken ni Apo Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, tapno kanayon da kuma anapudno, kadagiti pagrebenganda, nga inawat da kas mangidaulo ti bagi ni Kristo ditoy daga. Kumararag tayo iti Apo, Apo pagbalin na kamanapudno babae ang Espiritu Santo. agpaay kadagiti mangiturturong iti gobyerno tayo. Tapno si pupudno da kanayon iti akemda, kas agserbi iti umili sa anket at ibukod da pagsayaatan. Kumararag tayo iti Apo, Apo pagbalin na Nakamanapulog, babae ang Espiritu Santo. agpaay kadagiti marigrigat ken agsagsagaba, gapo iti sakit ken kinapanglaw. Dagiti tattao nga awanan pigsa amang iruper ti kalintiganda, tapno itden kumati Apo tinananaya pigsa ken kired, amang balbaliw iti kasasaad da. Kumararag tayo iti Apo, Apo pagbalin na kamanapudno babae ang Espiritu Santo. agpaay kada tayo amin at imabuno iti daytoy a parambak. Ken kastamet dagiti kakabsat asaan na makaumay nupay gagardamet ti makipagdaydayaw iti Apo. Sapay kuma takanayon nga ipaay ti Dios ti pannilaw ti Espiritu Santo kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalin na kamanapudno babae ang Espiritu Santo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen. Tapno maragpat dakuman ti kapya ken agnanayo na panaginanada iti sidong ti ayat ken panangaasi ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalin na kamanapudno babae ang Espiritu Santo. Agulimet tayo intay met dawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada.
Kumararag tayo. Apo, pagbalinan na kam anapudno, babaen ti Espiritu Santo. Amami ana ilangitan, adupay dagiti income idatagken ka adawaten mi. Kat ammumi nga ammum ida, sakbay ayabkas, tinapakumbaba atimat mi. Patgam nga rod ida itinagan ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Kumararag tayo, kakabsatap na datayo, kenda gito'y adakon tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iya po, ating makamadagiti ka po kadagitaino. Ket may paaya pa kay Baydayawan, ken pa kay Gloria, ang tinagan na. Ken kastano ko pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, ken San Juan ni Iglesia. Dawaten mi Apo, takas in kariti anak mo, ti Espiritu Santo iparangarang na kumakada kami, dagiti palimad daytoy a sakripisyo, ket ibuksilan na kada kami ti amin na pudno nga insurom gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta ko lang. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May ganito po. Pudno unay amay ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadag nanayon a Dios ta ita nga aldaw imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti innalam apan nakaanak mo babaan ti pannakiranod da iti nadyosan abiyag ti bugbugtong nga anak mo iti kasta intong pal na ti misteryo ti papatay ken panagungar ni Kristo. Itangarod nga aldaw rambakan mi tinaindaklan na pan nakairogi tay mabangon nga iglesia. Tati Espiritu Santo tinangipakaam mo kadagiti amin a nasyones tinapaypayso a Dios. Ket dagiti tattao a nagigidyat ti pagsasauda pinagkaykaysa na ida iti panangipaduyak-yak dati maymaysa a pammati. Anansata agrag o ti sangalubungan iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar.
Ket dagiti amin akoro dagiti angheles ikanta dati imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Iapo a Diyos, dagiti ihangin damugay patay daya Hosana Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mingarod, ti paay mo ta espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kan ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta metakalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baro, ken nagnanayon atulad. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, abang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kining ka panagungar, ina kaming salakan, siga ng lubot isang albungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano iti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sa kalubungan, ket parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat ni apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen.
intay umararaw iti ama, katwalwan tayo iti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay na Heso Kristo, anang isalakan kada kami. Tapukom tidoray, ti panakabalinting dayan, kagunay na din pagsan. O Apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam. Kat kas mayan nuro ti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napnon ayat, napnon ragsak, puso, napno ti espiritu, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya.
Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo, may kakanya. Kanti may sala nga sa o, mapaimbag toy kararo.
nakita din, tuwing nasuko, narutuliyot sa bukid na ginagawa kay naipit ko kakaibigin, nalait kakanabayin, nalait ka sa lagayin, ako ang narutuliyot sa bukid na ginagawa kay naipit ko kakaibigin, nalait kakanabayin, nalait ka sa lagayin, ako ay nagkukunain. Kumararad tayo. O Diyos, inted mo, dagiti na ilangitan na parabor mo iti iglesyam. Taginayunam kad kadakam ti Espiritu Santo nga inted mo, tapno kan kanayon a maingel kami. Kat daytoy na Diyosan at tinapay nga inawat mi, degdegan na kuma, ti gloryamin to sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa o makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kadakayon. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Sa sino man,